Spréch héiert der dann. Kann ech schon soen oder? Wat gi mer elo gefrot? Ech hu keng Ahnung. Hie stellt d'Froen haart. Jo, mir hunn nach net gekuckt. Dofir muss ee sech preparéieren. Wow, net ze no vun Schlift, dat ass e bëssen ze sexuell. Du hues gëschter scho komme gell? Jo komm. Ech hu verschlof ouni Schäiss gell? Resumé déi Lycéeskarriär an engem Wuert. Witzeg. Desaster. Katastrophal. Ustrengend. Legendär. Laang. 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 Beschreif deng Sektioun a puer Wierder. Also ech wëll do just gär d'Madame Hérin zitéiere vun Troisième. Si sot, Mär sinn d'Elite vun der Elite. D'Sektioun a sech ass interessant, mee ewer ustrengend. Games. Kreativitéit ass gefrot. Ech mengen D steet och fir duercherneen, well du hues Eco, Mathé, Sprooche, Philo, Histo. D'F-Sektioun ass eng kleng léif Famill. Mathematesch. Physesch. Chemesch. Wat ënnerscheet d'Première vun all deenen anere Joren? Et ass dat lescht Joer. Also ech muss soen, datt ech net méi gär feelen, well soubal s de ee Cours feels oder esou, hues direkt 10 Säiten Notten nozeschreiwen an dat ass wierklech net schéin. Vu Septième bis bis Première konnt een am Fong ëmmer duerchkommen ouni wierklech d'Klasse opzemaachen. Mee op Première hunn ech wierklech richteg materlieft, dass dat net méi de Fall ass. Konkurrenzkampf an der Klass. Also mir hu eng Kaffismaschinn. Also ech fannen am Fong dass et dat coolste Joer awer ass, well jidderee kuckt e bësse sou no sech selwer, jidderee muss säin Exame packen. Wéi ass d'Stëmmung an der Klass? Ech fannen et witzeg, net keen Konkurrenzkampf oder sou. Also jidderee mécht wéi wann alles an der Rei ass, mee am Fong mierkt een awer dass d'Leit alleguerte panikéieren. Wann ech mam D-Deel sinn, géif ee mengen, mer wieren am Club Med, a mat der G ass et awer e bësse méi ugespaant, trotz allem. Sou lues fänkt d'Nervositéit awer un ze kommen. Wéini wëlls du ufänke mat léieren? Wahrscheinlech dann, wann scho bal ze spéit ass. Ouschtervakanz ass e gudden Zäitpunkt. Jidderee seet Ouschtervakanz. Ma ech hat méi vleit no den Exame vleit. Ma also ech wollt ech wollt och Ouschteren ufänken, mee also ech hunn schonn zwou Woche Stuerm. Dat heescht also ech maache sécher mol eng Grillparty an dono kucke mer wéi et weider geet. Hues du deng Virsätz vun dësem Joer agehalen? Oh Mamm, nee. Ech hu mer guer keng geholl, well ech wosst op wat dat rausleeft, dat heescht jo guer kee Wäert. Ech muss meng Virsätz net anhalen, wann ech keng Virsätz hunn. Ech feele vläicht bëssen oft. Ech hu mer keng geholl, da kann ech och keng verfeelen. Ech hat eng Wett mat engem Kolleg fir wann ech en Excellent géif schreiwen, da géif hie mer e Liewe laang am Pitcher bezuelen. Dorauser gëtt da wuel näischt méi. Wärst de nervös fir den Examen a wéi gëtt dee schwéiersten? Zur Ofwiesslung Eco, well Eco sinn 1000 Säiten ze léieren an jo mär sinn dat net gewinnt an jo. Nervös, nee, well ech. Du bass den Drock gewinnt. Ech weess wéi et ass an enger Examensituatioun ze sinn. Nee, also haaptsächlech fir Mathé an 5 Stonne Projet, dat gëtt, dat gëtt sauer. Deen sauersten Exame gëtt definitiv Spuenesch, well dat fannen ech méi schwéier ze léiere wéi Eco. An ech mengen dass Eco Gest an Mathé 2 dee schwéierste gëtt. Wahrscheinlech all Museksfach, ausser dirigéieren, dat ass easy. A wéi feiert Är no den Examen? Pitcher natierlech. Pitcher. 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 A Loré, a Loré. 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 Sécher Loré, rausgoen, alles dat maachen wat ee lo just mat engem schlechte Gewësse ka maachen. Wat sinn Är Zukunftspläng? Ma ech hat mol wëlles op Berlin Biologie studéieren ze goen. Jo, an ech wëll op Bréissel Geschicht studéiere goen. No der Première Pilot a Frankräich oder an England, ech muss nach kucken, keng Ahnung. Wann ech meng Exame gepackt hu ginn ech an Amerika Wildlife Biology studéieren. Also ech hätt wëlles diploméierte Stripper ze ginn. Kucken ech nach zu Loré. Also ech hu mer elo mol virgeholl d'nächst Joer op Köln ze goen an do Medien a Kommunikatioun ze studéieren. Ech hoffen dat klappt. Kee Plang. Typesch Proffespréch. An ech rappeléieren Äech nach eng Kéier, D'Show geet um 5 vir 8 un an net um 8 Auer. Gitt déi Leit vun dobaussen eraruffen, wann ech gleeft. A wie bass du dann? Bass du da verréckt? Bass du op menger Klass? Faut le voir pour le croire. Wie seet dat? Ech si begeeschtert. Hola, qué tal? Créance, kréien, Créance. Nach der Werbung geht's weiter. Bonjour jeunes gens! Sachant que. Ah ja, an en RRR accordé däerf een net sou soen, mee iergendweder rrrr accordé oder ärrr accordé. Den Premièresdiplom ass Schäisspabeier. Eh, arrêtez de faire les touristes là! Du Lüstekri! Dat weess dach all Fësch. Ech hunn dat doiwwer a mengem Schaf. Wann der är Eco maacht, da musst der ëmmer alles step by step maachen. Hues du eng Kritik un d'Schoul? Ech fannen et ongerecht, dass Leit, déi d'Première net fir d'drëtt maachen, keng gëllen Auer kréien no 10 Joer. Mee soss keng Kritik awer. Am Numm vum Här Blau hätt ech gären, dass all Sall Store kritt, well soss kommen ech nächst Joer net méi zeréck. Merci. Am Fong net, dass heiansdo wär et cool wann mär gesot géife kréien wéini mär fräi hunn a wéini net. T'ass definitiv net genuch Seef op der Toilette. Jo, dee Struggle ass nach ëmmer hei, gëtt all Joers an Interview gesot an en ass nach ëmmer hei, de Struggle. Jo, d'Heizungen, 't ass mega waarm bei eis am Sall, d'Heizunge sinn un an 't ass waarm dobaussen. Géifs du den LG nach eng Kéier wielen? Jo, ech géif nach eng Kéier hikommen. Jo, am Fong schonn. Also ech giff den LG och nach eng Kéier wielen, well ech mengen d'Proffen nerven iwwerall. Ech mengen ech net, ech giff eng Kéier mengen ech an d'Stad goen. Wéi Proff huet dech am meeschte markéiert? Also fir mech mol direkt den Här Medernach, well ech fannen hie mécht et sou wéi et wéi et soll sinn. Ech wollt der Madame Talbi Merci soen, si ass wierklech mega süß. Ech géif soen, dass den Här Weyer wahrscheinlech de Proff ass, deen en am meeschte markéiert. Jo, awer am positive Sënn. Ech géif soen Här Lantz. Also ech mengen en Numm dee mer do direkt an de Kapp kënnt, dat ass den Här Schréider. Also do a sengem Cours, do war ëmmer eng lass. An d'Madame Reimen, well si ass einfach sou eng krass Mama. D'Madame Fossati, well ech weess och net, si bréngt eis Brownien, si ass ëmmer léif, si mécht de Geck mat eis. Et fillt ee sech einfach wéi doheem. Jo, ech denken einfach den Här Schmit. Also ech wëll och der Madame Justo Merci soen. Jo, an dann, nieft deene wou genannt gi sinn, géif ech awer och gär den Här Müller zitéieren, well hien ass einfach mega cool. Merci, dass Der mer e bësse Logik bäibruet hutt. Vläit packen ech jo elo mäin Examen. Den Här Demmer wéinst senger Powerpoint, déi ass einfach genial. Eng witzeg Geschicht aus denge Lycéesjoren. Eng hu mer Wicken, mat Wicke geschoss an der Schoul, hu mer an den Kondomsautomat Wicken hu mer eragestach. Fir d'éischt no Silvester hate mer Wicken op der Toilette geheit an dunn hu mer de Feieralarm ugemaach an dat ass awer alles erauskomm gewiescht. Op Septième sinn ech mat den Zänn an d'Pult gerannt an an deem Sall wou dat war, dat ass den 123, do fënnt een nach ëmmer den Ofdrock vu mengen Zänn am Pult. Gitt roueg kucken. Wäert der iergendeppes vermëssen? D'Theresa wäert ech vermëssen. Ech vermëssen d'Theresa. Ween ech mega krass wäert vermëssen ass definitiv d'Theresa aus der Kantin an den Tom aus der Loge. Jo, ech mengen awer schonn, et ass ee frou, datt et elo, also datt elo iergendwann eng Kéier eppes Neies ufänkt. Mee ech mengen, et sinn awer kleng Detailer, wou mer scho wäerte mierken, datt se net méi do sinn. Merci u meng Proffen, well ech der Meenung sinn, datt ech déi Zäit wou ech hei war, nëmme gutt Proffen hat.